Hai guys, aku mau ngasih satu slime. Endong ya, endong. Endong ya, endong. Ini busa gitu ya guys, kayak ada foam gitu. Enak banget, gak lengket ya guys, gak lengket. Gak lengket. Ini gak lengket ya guys, ini enak banget diminumnya. Jadi yang mau tahu bahan-bahan untuk membuat slime, caranya adalah kalian harus membeli lem. Terserah kalian mau lem apa aja, mau lem cair. Ini aku tutup dulu ya guys, takut keras. Aku mau cuci tangan dulu sebentar. Nah, bahan-bahannya itu lem fox atau lem putih. Kalian bisa beli di toko bangunan. Mau di toko bangunan ataupun di toko buku itu pasti ada. Terus lem glue atau final dan lain-lain boleh. Dan kalian beli sabun cair apa aja, mau Biore, kalau aku pakainya Biore ya guys, atau enggak Lifebuoy. Yang ketiga, kalian harus bikin slime egg atau campuran air sama gom. Kalian bisa beli di apotik, itu banyak. Dan kalian juga bisa kasih pewarna makanan. Pokoknya banyak. Untuk pengganti slime egg itu kalian bisa pakai lulur Ayudia atau Borax Solution. Itu kalian bisa, atau enggak kalau kalian pakai Insta obat mata. Oke, kalian tonton terus ya guys video aku, dan jangan lupa subscribe, like, dan subscribe lah, itulah. Dadah guys, tonton terus ya.